Kok kheno omo hai. Tabok chwng to bono arrest khai sini demand khai haiya da ba. FIR khai lang khe borok FIR no accept khai pai ha. Yang officer ko daw nai. Yang FIR bo accept khai lang khe bo tabok nalai omo tei kaisa kok kheno FIR khai lang khe tabok bo arrest khai nai. Hai phano bo bo sano kom nani bono chwng bo ma businai prosason bai si chwng bo borok bai ma tongphai nai kok le. Khe tei Tabok chwng je khe lainai, aroni Indroni nogo ang bo nije bo thangnai tabok, omo hai khe miya aphuru horo ano kebo sa kha khe horo se ang phaikha mo. Othocho miya aphuru 3ta, 3:30 se gotona ang hwna bwle. Jephan wngkha, loge loge no ano sa kha khe teisa wngkha mung ko. Hwnkhe loge loge miya aphuru ni action wngkha mo. Hwnkhe, ha? Are call khlai ba ang to nirok no kaisa twi tongya ble. Ha, ano maya khe si, tei aro prithibi koi borok kwrwi pho. Athapla tei kunu borok kwrwi de. Oro party ni khe kunu borok kwrwi de. Oro si chini mamla se problem ni de. Hai Rampodo no phone khlai maliya khe maliya ble hi tongo. Nangkha khe nirok no ang sajak ble bike bai rohoi pas roho de, sar ho de hinwi na. Onyo somoi jemon temon haya saya phuru jani Rampodo no muitok khlai di hinwi na. Chaphra nungphra ang samung nangya. Kintu omo hai hai borok ano nirok muitok ma di ang bar bar sao. Hwnkhe tabok ei bo mala, rol hana bole, tini rol hana bole. Bo miya phuru sro ni uchi tongmani. Miya phuru soba soba yachak ya. Tamani yachak ya ni khlai lang bo. Thang ha, naile ha, ta khung khali. Ano jokhon saile ha. Do, do, khna gra. Khna gra. Hai, order, bono sir ang swng anung sini gede, sini gede, bumung le, bumung ang siya. Nini bumung rok naigra di, bumung siya gede tang nai bo. Omo buchi ma, buchi si. Goto nai ke thung pare, boni bupha, boni bumung, seba seba u bolongo huijak thung pare bar khaiwi, list khai. Bai, ta ke yok mani ya. No, biang ti peplai yok nai bo, kham kham arrest wng sinai ha. Abo kok hwnkhe tini ni bisingo ma rwnai hai se. Tabuk nono saya. O bumung sike unni rokni bising thang, oro bising ni thang sai rwi nai khe baklai kharbi onai. Ai thai ko oro sibla bisoi. O yathai kong ri baha bisa nai tongo. Tong kolok chai ni. Sai rwi nai. Oro ni si tongo. Abo bar bar no oro. Oro phaiwi si loge si nirokni chaya hi food bai si hoi rojak mani si oro thang phone nok tangrwi marnai honai si nini parani borok si tong ble. Ha? Tana are tai siyang nai lebo si si naituk tei tongo. Oro ni Jiten Chaudhary phai sabai bro. Ni ano party hongo nai. Thango oro smart nai hobai nai dolo. Dolo to tong kuri do sale. Ha? Hani bang ne tata bumu so rola ha. Borok bono ronai boni ani moto borok khlainai. Hani bang ne. Aino sa samkol aino sa samkol. Aino sa tamani right bon. Jodi jotono ayabo ang sai honai. Jara chini karjokorta tongnai jotono bo mamani pore no borok jotono yang tongwi saka khe. Loge loge baire bor mai thang kha khe. Ai kha khe norno ta sogwi twima kokhlaini hamjak khe ba engineer rok khlai rak liyo. Tabuk khlaini tabuk cheng tongo. Oro tabuk gari kwbangma thangwi nai borok tang tangma liya wng tongo. Dor dor phiyok rok khe si omo twi gari phai ang bondo khlai nai. Ayang tikna khe tang siyani. Kaje norno ang koi musugo, ang mote chonanai, ei juku to pari sajak, kaje lama tama rok omo haiya twi sagra di, nang khe tei 14 bar asok lainai. Khlainai phoro asok sinai. Kintu tabo haiya, kintu chini bisingo je beiman wng tongmani, bono se ma tongnai, seba bo. Lukuni jaga se tang marnai hoi tongnai, o dolo thang tongnai, bono se ma ronai. Bono se buchigra nangnai. Hwnkhe, jodi akon jotono ang koi kha, doro doro ang koi kha.